Anya laki din! Nanang! Nanang! Si Mang Puton di asawa ni Manang Jenny. Nakaamwa masimang paut. Dahito di post na iti Facebook, oh. O kitaan niyo. Diyak makita. Awan jay sarming ko. Daytay di adada ijay airport. Napandagayam sinabat ni Manong Banjo ijay. Nanay, anya ngay daytoy a picture. Dayta, ijay restaurant anangananda. Ay no, sikat dayta a restaurant. Nay, limok magmat ni Banjo a nag-abroad. Dumagas dan to siguro diti balay. Anya nga tamo ti pasarabo ni Manong Banjo kada kayo. No ikanak to iti kwartak nga igatang ko iti daster kaw, ay umdasan dayta kanya kanakaw. Lakay, nagaduti nag-like ken nag-comment iti impose ko a pictures tayo idi kasangsangpet mo. Sino nga dagita nag-like? Dagiti kakabagyan tayo man Kakabagya mo, no? Kakabagya. Kakabagyam ken kakabagyak. Nagaduda, oh. Kit agipos ka nga agipos abay. Katwa na. I-post ko ang mapantayo agpasyar ijay tagaytay. Sigurado, adun tumanin ti aglay. Nanang, adamanan ipakita kada kayo, oh. Damanang Jenny kan Manong Banjo. Anya manan dayta aya. Di pa nagpasyar da ijay tagaytay. Kitaan nyo, ah. Day, anya dayta, bulkan? Siguro. Nagaduti tao ijay na pananda. Apay apos dita Facebook. Idinto tasaan da pay adim magdagas dito'y balay. Huwag nga agpahisoan niya. Sa dino nga ta tinagnag na anday di na panday di tagaytay. Ay kat dita kalsada tumayab da nga raw. Apay nga raw nga idinagapuday di airport. Saan daman la adim magas dito'y balay. Wan nga raw, urayak mo't, ngam di da mo dim magas. Oray nagipurwak dala kumamot iti may sa balkot at tsokolate. Ay, saan da tayong samutin ang malaki pakabagyan da? Tila mo ibagbagayaw. Mabalin ayamot ang malipatan da tayo akabagyan da. Wan, ngapay ngay asaan daman la akayat ti dimagas dito'y balay. Amang ano dumagas danto into no aggapuda iti tagaytay. Ay kandatan to iti pasarabaw. Oh, dandani tayon makadanon ije balay da Auntie Marge. Anya nga ilakay. Dumagas tayo ije balay da. Kapay ko madumagas tayo pala nga. Kat, pasarabuan tayo mag-ida Kat no like da alike kadagiti ipopos ko a pictures tayo. Diretso tayo nga gawin. Mabiit tayo laang mo. Bayamon ba kay? Ay sos, nagpartakan di puraw avan alimabas. Pinatapok na matan iti kastaunay. Italaang nga nakitak dayjay apuro abana. Bisita siguro da ita, iso adin na amo ti agin inayad. Kunapay ngamin nga uray dito igid ti kalsada. Katuwalisam. Kita aman dayta natapukan kayaw. Nagaduma ngamin a plastik nga agkaiwara. Awan mo't sa bali amang walays. Patapukan da kay tumanan. Usto nga minin day ta panagwalwalisyo. Mapan kay kid din aginana. Wen! Nawatak! Wen ko na nga ro de. Una yan. Wen lata! Itayak. Wen! Manag na dito abay na. Di nakmat pampansinin. Kasla di makmakit-kita. Ay, unay. Ay, aguray ka man. Oy, lakay! Na,
talaga di nakpampansinin. Huwag ko na langar. Sino nga tayo ti kasarsarita na iti cellphone na? Lakay! Wanak nga wan. Wan, ti sungbat ka, wan. Di ka pala sumardang amak itong tungtong di ta cellphone mo. Sige. Babayan. Huwag ko na langar udan. Sige, babayan. Lakay! Ay, unay kamot na yan. Bugkaw ka la, bugkaw. Amo mga da kasarsarita dito cellphone ko. Ag 5 oras kan amak isarsarita di ta cellphone mo. Sino ayaday ta kasarsaritam? Ikumparik na ito eh. Apay 5 nga oras ti panagtungtong yo iti day ta akumparem. Anya la unay ti pagtungtungtungan nyo. Kumparik ang naggapoy ya bro. Ayawan bibiyang ko, no kumparem anaggapoy ya abroad. Nagsilos ka man ako na akong. Saan ka kading agsilsilos? Tas si kalaang ti misis ko. Nukas pangarigan man, nayunan kalaang. Saan ka nga isuksukat? Anya! Makiinumak man, Uncle. Isod sa di magas ka dito balay ba? Tamakiinom ka. Kasano ajak dumagas, kat nagnagnaak anapan dita nakilabaak. Awan mo't intin ni nanang apa masahik, Uncle. Apay, Uncle, awan tinalamis adanom yo? Ay kilukatam day tarif Sige, Uncle. Danom lang ti alam dita Saan mo nga alayan day ta intin ni manang mo ajenay, kan manong mo banjaw at tsukulay. Ay, inikanda kayo, iti chocolate yaw. Wine, di magas na mo dito balay, hindi na minsan. Inikanda kamay. Apay, da kayo ngay. Saan da kami pa'y mat nga inikan? Nay, apay ngay. Kanayon damot ang malablabsan jay balay, no kasta nga agpasyarda. Ang di da pa'y pulos dim magas. Ay kumaud-udi kayon to siguro, nga ikanda. Siguro, Uncle. Sa nga sa akon to siguro, itinda ka na kayaw. Ay, nagado ngayon, Uncle. Gamsapay lak mo mga rod, takasta. Sa anak man na surut-surut eh. Kasano? Day tala cellphone mo tigigamam. Madamdama, addan tumanen kain innawag mo. Agsarita kayon tumanen iti manong nga oras. Awaga nga ro dagiti ko kumpare. Kukumparem nga, boses mo ti babae di mang mangag ko akasarsaritam. Wain, tako kumarik ida. Ha? Nagmayat tupay ti iilakan nyo. Alang ang mga agsasangik kamay. Basta, surutin ka lata. Ay, unay ka na ya. Di na lamay kamutan iti basita privacy. Umadayo ka mamoy. Makapasurun surut ka, surut. Nyalaki din na ya. Apay nga tananang, di da mo lamang idagasan iti pasarabo da manang Jenny kan manang banjaw. Wen nga raw, apay nga ta. Idi saan pa'y asimangpet ni manong mo abanjaw. Kanayon dito'y balay ni manang mo Jenny. Huwag nga raw, i-share na dagiti nagado nga istorya na iti biyag na. Dagiti nalaladingit nga istorya iti biyag na ti umay na istoryaan dito. Kung dumawdawat pa'y kada kayo iti balakad. Angam itaan naragsak ti biyag nan. Di mo la dumagas dito'y balayon. Bayamon, saanan nga agsaksakit tinakam mo. Ta dumagas dan tumula siguro. Apay ngay dagiti sabali a kakabagyan. Inikandan iti pasarabo. Ngam da tao awan pay. Ay mayatan to isakak. Iso ang makapagnakaw na makapasyar. Imbag man manong ta makapasyar ka manan. Iso nga inusar kumitin na ito sinilas nga impasarabo kanyak na Jenny kan banjaw. Iso day ta insuot mo. Ikaw na. Kastoy gayam dag sinilas iti naggapo iya abroad. Nagmayat nga ibadag
kan naglagan. Apay nga ta. Awan pa'y magtimpasarabo da kanyak. Uray tiping la kumaasabon. Ni ay, saan na kayo pa'y pinasarabuan? Awan pa'y nga ron manaw. Ay kinurahin nyo lata. Kanon to pa'y nga ta makalagip ni Jenny. Nene, Jenny, di mo padpadasan di ang sangit dito sa guwanak. Lapdam na ita pa nagsangit mo. Lapdam! Di mo ipalubos nga agarubos na kita luam. Apay, Uncle. Ikikatam ka diti karbangak nga agsangit dito isang wanam. Ni, Di mo laam mo tidagan santo barokong ko. Permi tidagsan na. Kat kaya't kong iibkas ti sakit tinakam ko. Babaan iti panagsangit ko. na, anya ti kutam. Kunak, nasakit tinakam ko, Uncle. Saan ko amagag ti magbagam? Kasano adi mo mga ngay? Kita mo matay na lakaya ko. Tulang ako na nakaw. Anya, tulang? Kano pa yan nagtulang kayo? Ay kinabayagan na. Kinusipin ka. Ngamidin nyawat ko kada kayo tay pasarabo yo. Saan kayo matatulang? Ay kasaya. Ay kuha nga ba na nakaw? Ay, anda pa nawan nga agtulaga. Anya, seasonalan ti pa nagtulang yo, Uncle. Kasta nga road. No medyo napudot ti panawan agtulaga. Sino nga roden nga iti pangibagak iti dagan santoy barokong ko. Ay saan kumitlang ang mga uray anya pa iti ararabidam. Masapul amayibkas ko ti sakit tinakam ko, Uncle. Ay, nagrigat na yan ti lakay. Nagrigat ti agtulag. Oh, manang Jenny, si kamot gayam dita sumungod nga agsangsangit. Ni Auntie Marge nga eh. Aday jay likod ti balay, agwalwalis manin Api nga agsangsangit ka. Nagsakit nga minto'y barokong ko. Ay sus, amangan mat no da sakit ti puso, ingka agpa-check up na. Ni Auntie Marge, ti kayat ko apang ibagaan iti sakit tinakam ko. Mapan ko ayaban? When man, ingkayaban. Mala, mabit laang. Sakbay ngagsangit ka. Ibagampay no anya ti makagapoy ti pagsangsangitam. Kung aminanti, makapasakit iti barukong nga talaga. Anya ti pagsaksakitan ti barukong mo aya. Nilakay ko. Apay ni Banjo. At babae na. Anya, adda babae nila kay mo. Wanante, isugayam di kanayon na kay ninawag. Babae na day jay. Naglukon. Nagabroad lang, ninayunan na kan. Wan nga rodante, nagtalakakan ko na. Tagayam, nabayag na ko naluklukwan. Apay, no dagita bambanag, umay mo ibingbingay kanyak. Ngam idisimangpat nila kay mo, dinakpay na lagip a pinasarabwan. Ay, wan gaya mante, saan kamot na nalaglagip? Nadakamat ko lang matkitde, saan kumat at tagtagidaksan. Bayan nyo, ante, tayo to nagsubliak nga umay mangisir iti sakit tinakam ko. At danton awit ko apasarabo kada kayo. At dapay ayan na bate. At dapay mat na bate. Uray kwarta tulatan. Apay, sa dino ti papanan nyo nanang. Maluman.
Mapan ko kasarita ni Manong mo banjaw. Adda ka no babae na. Isu ti pagsangsangitan ni Manang Jenny, idi may ditibalay. Awan mat ngamin ti sabali akabagyan na mapan nakasarita no saan asya. Kat dagiti dadumay akakabagyan tayo nanang. Bisida ka no amin. Awan ti makasango ang makisarita ken kuana. Kating kayo nga ron ananang. Bareng dengganda kayo ni Manong Banjaw. Nasken nga ornusen daday tabanag. Kaasimot dagiti anak da. Yan, si Marge mo ito, sasao. Ay, saan ama balinday tangar aramidam kini Jenny? Saan mo muta aluklukwan ti kaanak ka? Kit saan kumitaluklok ko, hinantay. Anya saan ket adda ka no babae? Ang lalaki din na yan, antay. Extra lang day jay. Ay sana mabalin ti extra. Ako nga takno kasta. Ah. Sapay sabali akno sakti makaungag. Lalaki mo ni ante na yan. Kasla ak ngumarngar alyaw. Ay, sana antay. Di kaya ngar. O ante, adto'y ti pasarabo mi. Nagadon dagito'y balasang ka. Kompleto day ta anti. Pangkusina, adagatas mo ditan, asukar ken kape, ken adupay. Ay, saanun. Kwarta laengen, takasapulak ti gumatang iti agas ko. Ay napasensya kan anti, ta idinaragsak ti biyag ko. Jak nang i-share kan ka, ngem idinagladingiten, in-share kon ti ladingit iti biyag ko. Ay naawan day jay kaanakan. Ay nyalakit din ayak day to'y akaanakan. Rumbenggayam nga idinaragsak ti biyag ko. Nag-share kan ka, saan laeng nga iti panawin ti panagladladingit ko. Sipot-sipotam latan nila kay mo no agaramid manan iti kalukwan. Nagkarin kanyak kat ngagbalbaliwan. Wen anting, ket agyaman nak iti panang-advise mo kan kuana. Sika ket ti denggen na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.